Quizerta! Oh my god, Quizerta finale! Wow, Quizerta finale. Takusinnaasarsi malillugu aaku pingasut Quizertamut ajugaanikut. Halunnguit. Qanoq misigisimavisi? Immaqa Ivalu siulliukkutigu. Nuannaarpunga. Uanga pissangarulaarpunga. Uanga aamma pissangarulaarpunga. Ja, aamma nuannaarpunga. Oh my god, kinamita ajugaassava? Ajugaanikut. Ah, Camilla imminut tatigilereerpoq. Hell yeah. All right, aallaqqaasiutigalugu inatsisit eqquiorsimagussigit takoqqaalaarniarsiuk. Quizernaq nuannaraasiuk. Taava iluatsitsigusi pissutigalugu uani videoarannguami nassuiaassaagut qanoq pikkorinnerulersinnaanersusi qanorlu ajugaanissamut qaninnerulersinnaanersusi. Aallaqqaasiutigalugu aaku pingasut eqquiniaasut saqqummiisorlu. Saqqummiisoq aperisinnaavoq: Unaana suna? Taava illit eqquiniaasutut toortagannguaq nipiliortartoq toorsinnaavat akissutaalu taallugu. Eqqorukku 1 point. Pilluarit, quizimut ajugaanissamut qaninnerulerputit. Eqqaamassavat apeqqut naaneqaqqaartariaqanngilaq. Ingerlaannaq akissutaa ilisarigukku toorsisinnaavutit. Soorunami ajoraluartumik akissut kukkusoq taagukku pointinnannavianngilatit. Surprise, surprise, øv, øv. Eqqumaffigiinnassavat apeqqutigineqartartut oqaasinngortillugit, assilianngortillugit imaluunniit nipinngortillugit apeqqutigineqarsinnaagamik. Apeqquteqartarporli assigiinngitsunik akissutissalinnik, ataaserli eqqortuuvoq. Taamaattoqaraangat aatsaat akissutaasinnaasut tamarmik taaneqareeraangata toorseqqaartoqarsinnaalluni. Uani kikkut tamarmik periarfissaqarput eqqoriaanissamut. Sianigissaasili toorseqqaartup una toqqarsimaguniuk taanna toqqaqqinneqarsinnaanngilaq, allallu akissutissaasinnaasut toqqarneqartariaqarlutik. Imaassinnaavormi toorseqqaartup akissutissaasinnaasoq kukkusoq toqqarsimagaa. Ilaa nuannerunaq. Taamaallusi unammilluarisi. Quizerta! All right. Apeqqut siulleq. Let's jump into it. Naalisagaq www. Ivalu. World Wide Web. World Wide Web. Taamatut isumaqarpoq aat. Ja. Takoriartigumi ilumoornersoq. Woo, World Wide Web. World Wide. 1989-imi saqqummernikkut taamatut internetteqalernikuuvugut, hjemmesider assigiinngitsut ornissinnaallutigit. Ja. Aamma Google. Google atorsuataartarparput immaqa tamaavisa. Uanga. Illanngitsoq. Naa. Uanga ullut tamaasa. Ullut tamaasa. Uanga Ecosia. Ecosia? Ja. Suu. Ujaasigaanga imaattoq, orpimmi qanoq, they plant a tree. Ja. Oh. Ja. Ujaasigaangami tamaatigut. Oh, wow. Taamaaliortarput. Immaqa uagut Ecosia atortalertuuvugut. Qaami, suu. Ja. Pitsaasorujussuuvoq. Taavalu AI atorpiarneq ajoramiuk. Okay. Aamma nunarsuarmi pitsaanerusarpoq. Torrak. All right. Taamani, okay, tullianimut, tulliat apeqqutissannut immaqa Googlersimassavarsi imaluunniit Ecosiarsimassavarsi una, neriuppunga. Inuk inersimasoq nalinginnaasumik qassinik saaneqarpa? Ivalu? 206. 206. Sukuus. Aa, 206 eqqoriarpat. Ape. Aa, takussavarput ilumoornersoq. 206 eqqorpoq. Alla. Deadpooliminngaanniit paasinikuugakkit. Deadpooliminngaanniit. 200. Nå. 207 anaanat isigigaangakku. Aa. Nalunngilisiuk 300-nik saaneqarluta inunngortarpugut. Taava imaattoq. So, timit 94 sumunngartarpat? Taava timit ineriartornerani taakkua saanit assigiinngitsut soorlu imaattoq. Mamit qanoq taasarpaat, fuge. Ataasinngortarlutik ilarsui. Sunaaffa. Uanga nalugaluarpara una sunallugu. 206. Ruumarulo. Ruumarulo. Ataasinngortarlutik. Ja. Kisianni timitsinniittut oqaluuseriaratsigit una apeqqutissara tulleq tassaasoq. Timitsinni suna kisimi imminut aaqqissorsinnaanngila? Nå, Camilla? Isit. Isit imminut aaqqissorsinnaanngilaa? Naluara. Aat. Ja. Qanoq nalorsarpaseriarassi soorlu immaqa una allatut aperisinnaavunga. Timitsinni suna imminut mammitisersinnaanngilaa, hele sig selv, soorlu imminut suna. Suli isinik oqarusuppit imaluunniit? Naa. Okay. Qarasaq. Qarasaq imminut healersinnaanngilaq. Okay. Naa, asuli. Camillamiippoq suli. Taanna qarasamut qanormaa parnaarsinnaavara imaluunniit ammaqqikkusuppiuk? Naa, qarasaq ajunngilaq. Qarasaq tassa. Qarasamut fasterpoq. Takussavarput ilumoornersoq. Aap. Oh, kigutit. Kigutit imminut aaqqissorsinnaanngillat. Anillakkunik arlaatigut. Taamaammat kigutissartassaasi. Imminut soorlu qaqorteqqinnaviannginnamik. Kisianni timitsinniittut suna tamaaviat imminut soorlu aaqqissorsinnaavoq. Kisianni ajunngilaq apeqqutissarpassuit aaku tulleriittut, pointinik katersiumaarpusi. Tassaasoq. Aamma immaqa una googlersimassavarsi, neriuppunga. Ukunani sorliit pinngoqqaarpat? Ukua tulleriittut nuisinneqalersut. A, eqalussuit, B, orpiit, D, dinosaurusit, imaluunniit D, ivikkat. Oh. Aalifak. Eqalussuit. Eqalussuit aperivit imaluunniit oqarpit? Aa, hov. Camilla tulliussaaq, Aalifak sorleq? Aa, eqalussuit. Eqalussuit, eqalussuit parnaarpoq. Camilla? Ivikkat. Ivikkat parnaarpoq. Uanga. Arlaatigut Ivalu. Orpiit. Orpiit. Orpiit fasterpoq. All right. Aalifak eqalussuit, Camilla ivikkat, Ivalu orpiit. Takoriartigu kina ilumoornersoq. Eqalussuit. Oh. Oh, wow. Ilimagigaluarlugu aamma uanga soorlu ivikkat imaluunniit orpiit. Uanga eqalussuit taaniaraluarakku unakas. Aa. Kisianni eqalussuit marloriaammik qanoq utoqqaanerupput dinosaurusininngaanniit. Taakku apeqqutit ingerlareermata maannakkut special presentation. Uani inatsisinik ilasilaassaanga. Una inuk ataaseq ilissinninngaanneersoq ilisarisinneqalerpoq. Taanna ilisarisinneqartoq eqquiniaasinnaanngilaq, kisianni allat marluk eqquiniaasinnaallutik. Takulaariartigu kina ilisaritinneqalernersoq. Oo, Ivalu Holm Jensen. Quizimi ajugaanikoq Game Master nammineq oqarnittut spillillamak. Taavalu movie expert kingullermik oqaatigisat. Uani aperilaarniarpassi ilissi Camilla Aalifallu. Sunaana Ivaluup nuannarigaa? Er det A, aalisarneq, B, Reddit, C, karaoke, imaluunniit D? Oh, Aalifak. Reddit. Tassannginnama. Ingerlaannaq akissutaa qanoq eqqoriarsinnaagukku toorseqqaarsinnaavutit. Illit oqarputit Reddit? Aap. Right. Uanga aalisarneq. Aalisarneq. Right. Takulaartigu sorleq ilumoornersoq. Aa. Karaoke. Yes. Wow. My favorite. Your favorite. Inga. Sooruna karaoke? Kammalaatikkalu karaoke baarertuaannarnikuugatta soorlu illoqarfiliormukalaaraangatta aamma Danmarkimi peroriartoq aamma Københavnimi karaoke baareqartartoq. Nuannernermik, aamma erinarsorluni nuannernermik musikkertarama GU-mi. Joo. Erinarsortarpunga. Arlaat nipilersuuteqattaarsinnaasat soorlu? Classic-iunerpaasoq immaqa soorlu karaokeinnarlugu Queen, kisianni Billie Eilish aamma nuannarivara. Billie Eilish imaluunniit Queen. Ingerlaqqikkuta. Tassaasoq. Oqaaseq karaoke Japaniminngaanneerpoq. Qanoq isumaqarpa? Hintimik tunisisinnaavunga una. Oqaaseq karaoke marlunnik avinneqarnikuuvoq. Kara, imaqanngitsoq. Taavalu oke, orkestra. Hinti tullia oqaatigisinnaasara taakkua oqaatsit atalertillugit. Camilla? Kisimiilluni erinarsoq. Kisimiilluni erinarsoq. Taanna parnaarpat? Aa. Arlaatigut misilittagaqarusuppisi? Uani oqaatigisinnaavara imaattoq, akissut qaninnerpaaq tunniussinnaavara point. Joo. Vel? Gruppiulluni erinarsorlu. Gruppiulluni erinarsorlu. Ja. Karamasuua imaqanngitsoq. Suu, imaqanngitsoq, soqanngitsoq. Asuki, naamik. All right. Piffissaq. Akissullu qaninnerpaaq tunniussinnaasara tassaasoq Camillamut. Yay. Upersimaqaarami MT Orchestra. Kara MT Orchestra. Karaoke. Takoriartigu tullia aamma eqqorsinnaanerisi. Tassaasoq. Sumi nunami sananeqaqqaarpa Hawaiian pizza? Aalifak? Canada. Canada. Canada eqqoriarpat. Ai. Aap. Parnaappat? Aap. Yes. All right. Takoriartigu ilumoornersoq. Canada. Ja, takuuk. Mamaannerpaarsoq. Mamaannerpaarsoq. All right. Pointisi taassavasika imaluunniit pissanganartinniarlugu. Pissanganaq. Taanna aversaarinnasavakka. All right. Tullianummi ingerlaqqeriarta. Ukunani sorleq paarnaava? Er det A, kirsebær, banan, jordbær imaluunniit pære? Aalifak siulliusoraara. Aap. Banan. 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 Aalifammut banan parnaarpara. Camilla aamma illit toorsivutit. Tusaavara. Qian siulliujuaannartoq. Pære. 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 Illit. Pære. Ivalu, toorsinngikkaluarlutit. Aap. Misileerusuppit? Ja, ai. Kirsebær. Kirsebær. Parnaarpoq. All right, takoriartigu sorliunersoq. Banan! Aalifak, banan. Suu. Sunaaffa. Banani parnaasoq. Suminngaanniit paasiviuk taanna? Imaluunniit soorlu. Imaat paasigakku, meeraallunga paasigakku jordbær parnaajunngitsoq. Nå. Taava tassanngaanniit soqutigerujussualerpara soorlu. Suunuku soorlu. Taamani tamarmik ilikkarpakka. Taamani Danmarkimi najugaqarlunga. Nå. Taava kirsebær, taava qallunaatut stenfrukt. Fun fact. Uanga nuannarivallaarpara taanna. Talk about fun facts. Assimi takutitsilaalerpunga. Eqqoriassavarsi kinaanersoq. Sunaana imaluunniit kinaana una asseq? Ingasaat. Naa. Imaattoq. Altså, Aalifaa toorseqqaarami toqqassavaa ingerlaqqissanersugut tullia qaninnerusoq imaluunniit maannakkut eqqoriarusuppit? Uanga massakkut eqqoriarsinnaavunga. Okay, uanga Kurt Cobain. Kurt Cobain. Aap. Parnaarpiuk? Aap. All right. Ajoraluartumik Camilla eqqoriareerami ingerlateqqissinnaanngilara. Takutigu ilumoornersoq. Einstein. Albert Einstein. Ai. Kurt Cobain. Kurt Cobain-ingasoq. Pointitsiarsuaq. Pointitsiarsuaq. Ingerlaq api, ana. Tullianut ingerlaqqerisa. Naatitat imaluunniit paarmat oqaluuserinerani. Nalunngilisiuk paarmat qanoq isumaqarnersoq? Frugter. Paarmaq. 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 Paarmaq, frugtiugami. Paarmaq. Paarmaq. Sunaaffa. Qanoq, paarmat imaluunniit? Naatitat grøntsager. Paarmat frugter. Pingaalaarpoq una. Apeqqutissarama tullianut. Tassaasoq. Okay. Sunaana paarmaq qaammammi nerineqaqqaartoq? Qaammammi. Una backstory, eqqoriaannginnissinni oqaatigisinnaavara una. 1969-imi. Apollo 11 missionernerani Neil Armstrong taavalu Buzz Aldrin qaammammuliaramik. Qaammammukareerlutik naatitartorput. Imaluunniit paarmatorput. Sunaana taanna paarmaq? Er det A, banan, æble, fersken imaluunniit appelsiina? Mila kiisami siulliuvoq, tusaavara? Banana. Bananeq. Bananeq eqqoriarpat. Paarnarpoq. Alifa tulliuvoq. Æble. Æble. Okay. Paarnarpiuk? Banani toqqarneqarpoq. Atagu ferskeni peach. Ferskeni. Ferskeni. Okay. Ferskeni paarnarpoq. Ivalu? D, appelsin. Appelsin. Eqqoriarpoq. All right. Ja. Camilla banan. Alifak ferskeni. Ivalu appelsin. Kinamita eqqorpa? Yes! Ferskeni! Wow. Ima dåsininngaanneersut. Nereriorsimavoq. Maannakkut nipilersummik tusarnaartitsilaalerpunga. Okay. Eqqoriassavarsi sunaanersoq. Tassaasoq, sunaana una nipilersuut? Oh. Aamma, sweet dreams are made of this. Oh. Sweet dreams are made of this. Intro. Ajoraluartumik Ivalu eqqoriaqqaarami tunniusinnaanngilara. Qanormaa pointinik marlunnik tunniussisinnaavunga nipilersuut eqqoruni taavalu kunstneria kinaanersoq. Qanormaa taava. Ivalugooq. Ivalu, Ivalu eqqoriagami. Arnat imaat eqqarsalaariarlunga. Imaat. Sweet dreams. Timerilerpakkit. Arnaq. Okay. Kisimi arnaq atia eqqaamannginnakku ajoraluartumik. Kisimi Taava nipilersuut atia parnaarpoq, Sweet Dreams. Taamaammat Sweet Dreams oqaatigeqqinneqarsinnaanngilaq. Alifak tulliulluni toorsivoq. Kunstneria nalunngiliuk kinaanersoq. Imaluunniit kikkuunersoq. Mystery. Qanormaa euphoric, euphonic, qanormaa. Tamatuma ila. Oqaaseqqusaanngilaq. Timerilerpakkit. Qanormaa. Fire, tre, to. Qanormaa. Fuck. Oh. Euphonic. Euphonic. Ajoraluartumik timeri naammassigami. Ivalu, sweet dreams are made of this. Tusariartigu ilumoornersoq. Eurythmics. Eurythmics. Ala. So close. Qanivaataaraluarpoq. Maannakkumummi ingerlaqqileratta. Special presentation maannakkut kinaanersoq takoriartigu. Tassaasoq Camilla Smith. Quizimi ajugaanikoq. Smith. Smith. Quizimi ajugaanikoq. Kingullermi aamma oqarputit quizillaqqissorujussuullutit. Ivalu taavalu Alifak aperiniarpassi ilissi. Camillamut tunngasoq sorleq ilumoorpa? A, inuit 25 kisimiilluni iggannikuuai. Imaluunniit B, 13-inik qatannguteqarpoq. C, ukiut marluk Frankrigimiinnikuuvoq. Imaluunniit D, TikTokimi videoqarpoq 15 millioner sinnerlugit viewsit. Alifak siulleoqqatalalala. Tamarmillu ilumoorsinnaallutik. 13-inik qatannguteqarputit. 13-inik qatannguteqarputit. Camilla, qisuariarnaveersaassaatit eqqoriaqinava. Right. 13-inik qatannguteqartoq akissut parnaarpat. Aap. Yes. Ivalu? Uanga siulleq A. A. Aap. Inuit 25 kisimiilluni iggannikuuai. All right. Takoriartigumi kina ilumoornersoq. TikTokimi videoqarpoq 15 millioner sinnerlugit viewsilinnik. Kingullermi tjekkerakkut 19,5 millioner. Damn. Nassuialaarniaruk sooq best antimik taaneqarnersutit. Videomi ikkunnikuugakku soorlu soraluapaaralugu. Soorlu. I miss my body before I had you. Taava soorlu imaalluni takutillugu qanormaa girl, ornterivakkit. Aap. Taama. Ajarivakkit. Taava viralerulooram. Aap. Taava. Aap, ja, ja. Nuannersualaarpoq. Camilla, TikTok takusalaarniarsiutissinnarsualaarpoq taanna sanaavoq. Ja. Imaattoq. Saniatigut aamma nassiussinikuuvutit oqarlutit soorlu iganermut tunngasoq. Ja. Oqaluttuarilaarusuppit? Igasinnaanngeruloorpunga. Ai. Soorlu imminut madforgiftningernikuuvunga nammineq igaannik. Taamaammat qujan, it's a compliment. Takuuk. Okay. Half time. Half time-imiippugut. Ingerlateqqipparpullu apeqqutip tullianut. Hexagon arfinilinnik teqeqqoqarpoq. Nunakonimi. Oh. Aalifak. Nunakon qulinngiluat. Qulinngiluat. Ni. Aap. Takulaartigu ilumoornersoq. Ilumoorpoq. Torrassuaq. All right. Piffissaanerata tullianut assimik takutisseqqilaalerpunga. Tassaasoq. Sunaana imaluunniit kinaana una. Uanga. Piu, piu, piu. Piu, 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 tusaqqaarpara. Camilla? Katuaq. Katuaq. Aap. Katuajumila. Katuaq. Yeah, Camilla, eqqorpat. Katuaq, filmerialiu. Ja. Hell yeah. Tullianimullu ingerlaqqikkutta. Uumasuunerusut tassaasoq suna uumasoq kipparissunik anartarpa? Aalifak? Taanna kapibara. Ha? Wombat. Er det A, chinchilla, B, næbdyr, C, lemur, imaluunniit D, wombat? Naluara kina siulliunersoq. Siulliuvunga. Qanoq. Ajunng Aalifak siulliusoq. Aalifak siulliunneqalerputit wombat. All right, wombat parnaarpoq. Camilla? B. B, næbdyr. Ivalu, toorsinngikkaluarlusi. C. C. All right. Tualertigu kinaanersoq. Aalifak eqqorpaa wombat. Yes. Tullia, uumasut iserfigeqqillugit nanoq qaqortoq amia qanoq qalipaateqarpa? Camilla? Qernertoq. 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 Aap. Fasterpoq. Takoriartigu ilumoornersoq. Qernertoq iluani. Interesting fact. Okay, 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 okay. Pissanganarliartornerani nipilersummik tusarnaartitsiqilaalerpunga. Tassaasoq. Oh, Ivalu. As It Was, Harry Styles. As It Was, Harry Styles. Yeah. You absolutely sure? Yeah. Tusariartigu ilumoornersoq. All right. Okay. Tassamersuaq maannakkut presentation, special presentation kingulleq ingerlatilaarutsigu. Tassaasoq Alifammoortoq Alfred Victor Hansen. Quizimiugaanikoq, nipilersortartoq, Mister Worldwide. Erniinnaaranngua nassuialaarumaarpoq taanna qanoq isumaqarnersoq. Kisianni ilissi Ivalu Camillalu aperilaarniarpassi suna Alifaap sapinngilaa. Naaqqaassavakka. A, arsaaqqa sisamat tacklersinnaavai, imaaliorlugit. 7 minut sinnerlugu napasinnaavoq, assini atuinnarlugit. 7 minut sinnerlugu aqqaamasinnaavoq. Imaluunniit D, basketball marluk ataatsikkut kaavisissinnaavai. Camilla? 7 minut sinnerlugu napasinnaavoq. 7 minut sinnerlugu napasinnaavoq, taanna parnaarpoq. Arlaatigut misiliisaqarusuppit? A. A. Arsaaqqa sisamat tacklersinnaavai. Ja. Taanna parnaarpat. Takoriartigu kina ilumoornersoq. Arsaaqqa sisamat tacklersinnaavai. Wow, uanga pingasuinnaq. God damn. Napalaarit. Ja. Apeqquallaqqavoq arsaaqqat mamakujuttungi. Ula. All right. Mister Worldwide. Sooruna Mister Worldwide? Nunat 45 tikinnikuuakka. Marti, aaku nuna tamarmik orninnikuusai nakutilaalerpagut. Qaa, katiserisoq aana, aaku tamarmik orninnikuusai nuna. Naa. All right. Kak, nunut 45. That's a lot. Taajorukkit immaqa piffissaarusaagut tamarmik. Aa. Immaqa taanna imaattoq. Naapikkussiuk Aliffa aperiumaarparsi. Special presentation kingulleq apeqqutit marluinnanngorput. Takulaarniartigu kina ajugaalernersoq apeqqut kingulliata tullianut. Tassaasoq. 2025-mi Kroatiamioq Vitomir Marimik nunarsuarmi rekordiliivoq sivisunerpaamik aqqaamalluni. Qanoq sivisutigiva taanna? Er det A, 29 minut 3 sekund, B, 37 minut 24 sekunder, imaluunniit 19 minut 49 sekund, taqqassavara, 22 minut 12 sekund. Ivalu siulliugunarpoq uani. Aap. Taava Aliffa Camillalu. Ai, Ivalu? Oqariarpara A. A? Ja. 29 minut 3 sekund. Taanna parnaarpoq. Aliffa tulliusoraara. B. B. 37 minut 24 sekund. Oo, D. Illit D. 22 minut 12 sekund. Parnaareermata tullianut ingerlateqqippara. 29 minut 3 sekund. Ivalu, ingerlalluangaaravit. Qujan. Aamma ilissi. Tamassi, ingerlalluarpusi. Apeqqut kingulleq. Oqarsinnaavunga immaqa ingerlaqatigiittusi. Kisianni oqaatigisinnaavara ataaseq ajugaalerpoq. Apeqqut una tullia takoriartigu sunaanersoq. Suminngaanneerpa You Got a Friend in Me? Oh, Ivalu? Toy Story. Toy Story. Toy Story-minngaanneerpoq You Got a Friend in Me. Parnaarpara. Takoriartigu. Toy Story. Yeah. All right. Whew. Apeqquterpassuit. Takulaariartigu kina ajugaanersoq. Ivalu! Woo! Isumaqarpunga Aliffa ajugaasoq. Ima. What? Kisitsinerlussimanngikuma Ivalu 8 point. Camilla 3 point. Aliffa 6 point. Nipilersuut annassuataarpaat. Så double point til Rampe. Double point til Rampe. Nipilersuummut. Yippee! Yes. All right. Ivalu, pilluarujussuarit. Qujanaq. Quizimi finalemi ajugaavutit. Isumaqarpunga ajorsartunga. Ima siullermik quizimi ilaanerit imaattoq. Taanna una præmieerannguaq ima avitseqatigiumaarpat kingullermik ilaginikuusat. Ila. Surprise, surprise! Gavekort Brugsenimut. Yay! Here you go. Oh my God! Oh my God! Yay! Thank you. Oh my God. Naasuutinnguarput vakarpara. What? I didn't know that I won. Hey. NC-milu sulillutit. Ingasaaq. All right, qanoq misigivit? Nuannarpunga. Yippee! Cool, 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 cool. Ilimaginngeruttorlu. Kisianni aamma ilissi, Camilla, Aliffallu. Qujanarsuaq maaniissinnaagassi. Misilillusi. Kingullermimmi ajugaavusi. Taamaammat chanceqaraluarpusi taamatut. Ila. All right. Qanormi misigivisi ilissi? Ala. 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 Taali. Yes, tamassi qujanarsuaq ilaasinnaagassi. Ilissilu qujanarsuaq isiginnaarsinnaagassi. Siullermik oqaatiginngitsoorpara uanga Salimmi ateqarpunga. Takuss. Bye bye. Bye. Takuss.